Teungoh peudak-peudak inoe ka iklik sagoe jih teungku. Ikah pakai. Kok sakét, kok meutèe-tèe kui geutie aneuk kreh. Aneuk kreh deungon geutie. Jameun lakèe meu'ah gurèe. Ubeuet-ubeuet lôn, meunyoe geuteupeue geusyik meurukok, sép yo deh. Jinoe bak geusyik lakèe rukok. Rukok bak geusyik. Hai peurukok bak lôn, alah, péng gampông sép le dah. Bak geusyik lakèe rukok teungku. Bak geusyik, nyoe balèe beuet lam gampông beuna péng gampông jôk cut sapo. Keu teungku jôk, bèk kri. Bak geusyik, oke? Ah, bak geusyik meunoe jaroe lom. Kok geurai. Meunyoe bak lagu taeu sie geututoe adat muda. Meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'alan nahara ma'asyan lil bashar. Wa ja'alal laila rahatan lil anam, wa arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Salata wa salama daimain mutalazimain nursiluhuma ila habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwalladzi qad badzala juhdah li taqwimi aqaidil mutadayyanin, alladzi qad hamalan nas minadh dhulumati ilan nur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum, wa may yanqalib ala aqibaihi fala yadurrallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Wa qala Imamu Syafi'i, "Akhi, lan tanalal ilma illa bi sittatin, sa'umbika an tafsiliha bi bayanin, dzaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa dirhamun wa suhbatul ustadzi wa tuluz zaman." Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Di bak malam nyang mubahgia raya nyoe, geutanyoe banmandum ka tameusapat-sapat bak balée beuet nyang mulia nyoe. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, seumoga taduek disinoe lagée taduek lam taman syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Bak saboh uroe, Nabi Muhammad keutika neuwoe dari masjid neukheun bak sahabat, "Hai para sahabat, beukayém-kayém taduek lam taman syeuruga Allah." Maka sahabat bingong, neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, peue nyang neumaksud deungon taman syeuruga Allah?" Neukheun lé Nabi, "Majlis iéleumé, majlis zikir, teumpat beuet, teumpat seumeubeuet. Ureuëng-ureuëng nyang meuseulaweuet lam teumpat saboh-saboh majlis, itu meurupakan taman syeuruga Allah Subhanahu wa Taala." Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe banmandum lagée taduek-duek inoe uroe nyoe, tameulakée bak Allah singoh beubeutôi-beutôi taduek lam taman syeuruga Allah, Jannatun Naim. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Seulaweuet dan saleuem seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabiyuna wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalaupun di dunia kita tak pernah berjumpa dengan Nabi, di dunia kita tak pernah memandang wajah Nabi, di dunia telinga kita tak pernah mendengarkan suara Nabi, tangan kita tak pernah menyentuh kulit indah beliau, tapi insya Allah dengan cinta kepada agama geutanyoe, dengan cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, cinta kepada syariat, tameulakée bak Allah singoh uroe akhirat di geutanyoe beumeurumpok ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka hana meurumpok ngon Nabi, tameulakée singoh uroe akhirat di geutanyoe beumeurumpok syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Teungku Geuchik, sekretaris dan seluruh perangkat gampông yang dimuliakan Allah kamoe muliakan. Tuha peuet, tuha lapan, ureuëng-ureuëng tuha gampông Keumuneng Hulu, insya Allah dimuliakan Allah. Aneuk muda dan unsur kepemudaan dimuliakan Allah. Istimewa kepada Abi di balée, tameulakée Abi, Dek, Abi beupanyang umu, amin. Mudah raseuki, amin. Beureukat ileumé, amin. Keuluwarga gobnyan beujeuet keuluwarga nyang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya Allah ya Rabbal. Dan seluruh hadirin hadirat sidang pendengar dakwah Maulud, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Lôn demam lom. Jadi, lakée meuáh mi. Nyoe memang kureueng sehat beutôi. Lam moto, sabe. Kureueng sehat mi. Pakon kureueng sehat, Teungku? Memang itanyoe tuboh kon baterai gurée. Ulôn tuan nyoe karab abéh dakwah mi. Tanggai 16 eunteuk terakhir dakwah ulôn tuan, baru abéh buleuen Maulud. Seulama buleuen Maulud, ulôn tuan hitong-hitong bak jadwal, jadwal ulôn tuan dakwah 212 pat. Meujak-jak 212 goe. Karab meusaboh Aceh tawét mi. Bahkan ka trok u Jakarta tajak. Maka nyang peureulée peugah, meunyoe tuboh teuhana sakét lucu. Bunoe keubeutulan bunoe beungoh lôn ceuramah Maulud bak Puskesmas Dewantara Keurukoh. Geukalon lé Pak Doktor, wajah ulôn tuan agak-agak meupucat sangén. Geupeuriksa darah, dan ilôn beuneupatéh mi barô phon lôn peuriksa darah. Ilôn paleng hanjeuet keunong ngon darah. Lôn kalon darah leumo mantong lôn pitam lôn. Maka bunoe geupeuriksa kolesterol tinggi, hai pajoh mangat sabe-sabe. Asam urat tinggi, maka bunoe jitanyong bak Abi, hana pajoh sapeue, boh labu sagai. Tameulakée ngon boh labu nyan beutreun, amin. Nyang ya teutreun kolesterol deuk deh. Mi Abi sekalian, maka meunyoe peugah peunyakét ilôn tuan jareueng cit sakét mi. Jameun na sakét sigoe watée baru-baru dakwah mi. Itanyoe baru-baru dakwah jameun hana teutuoh atô su dan son hana gét-gét lagée nyoe. Ilôn watée trok bunoe-bunoe lôn tanyong bak ngon, bak supir moto. Jauh dari hideh keunoe. Karena lôn éh sabe-sabe mi, jauh dari hideh keunoe. 15 kilo, teungoh jeuem 45 minét na perjalanan gurée. Sakét. Watée lôn kalon son, son kota. Ilôn bunoe Teungku ka desya ngon droen. Lôn bayang nyoe meu-ureuëng tantang. Gampông that ngeri. Tapi watée lôn beudôh nyoe lôn kalon cukup ramé dan tari-tari pih. Hai jeuet lah. Uroe jéh lôn sakét, batuk, khéh batuk, khéh batuk. Tanyoe kadang-kadang pih lucu ureuëng Aceh, mak lôn. Karena ka batuk treb that, bak dukon geujak ba. I dukon ikalon tanyoe biyôi, i tanyoe takalon jih biyôi. Jadi jak ba bak dukon. I dukon nyan asai ka tajak bak dukon lakée meuáh gurée. Asai ka tajak bak dukon kan teutap peukeunong jih. Hana peulaén jih. Asai tajak bak dukon teutap bak abah. Nyoe ka ipeukeunong. Ka nyan i dukon. Kok paléh. Dukon dan ureuëng jak bak dukon han geuteurimong lam syeuruga Allah. Teungku ilôn ka lheueh kujak, bék jak-jak lé. Teungku ulôn dukon. Piôh. Nyang dukon-dukon piôh keudeh. Ilôn teungku keuneuk mulai, bék. Na nyang keuneuk mulai jeuet keu dukon. Aci ni kalon dukon, lakée meuáh. Geujak ureuëng sakét dua geujak. Kak ngon adék. Nyang sakét adék, adék kayém teumamong. Kon teumamong, linto gohlom na. Buhan teumamong. Nyan bak ulée geuman. Jén di barat, jén di timu. Ambai dukon ku. Mana kon teupeu ku, biasa meunan. Nyang kheun nyoe pih jén. Jadi ro-ro geujén nyan. Jadi hana payah. Lôn meuubat-ubat, meuubat-ubat. Makai tanyoe kadang-kadang bunoe. Lakée meuáh, inoe meunyoe sakét padahai tameuubat. Bak doktor. Doktor. Sakét Teungku tajak bak doktor. Nyoe lakée meuáh, ka lôn kheun keu rumoh sakét Teungku. Lakée meuáh, peurumoh lôn bak rumoh sakét geukeureuja. Tameuubat di Aceh nyoe han puléh Teungku. Karena ubat-ubat saba-saba ibi sabe-sabe. Sakét ulée pih ubat nyan, batuk pih ubat nyan, pilek pih ubat nyan, dumpeue ubat nyan Teungku. Dan doktor itu muléh cukup gawat-gawat Teungku. Lôn batuk sabe Teungku. Meuubat Lhokseumawe Teungku. Aneuk miet, aneuk miet bék karu, eunteuk na hadiah 50 ribée. Duek beugét. Duek beugét. 25 ribée keu aneuk agam, 25 ribée keu aneuk inong. Nyang duek ikeue. Likot hana meujok. Bék neupiké mangat that seumeubeuet gurée. Abi. Nyan abi kan golom-golom tuha hi. Kadang peubuet-buet aneuk droe hi tuha. Nyan lagée ma. Macam model aneuk miet. Ceumukeh keudroe, cukeh boh kreh ngon ni. Di abi suntok ulée. Maka tanyoe tadukong beuet nyoe. Tadukong beuet. Ci geutanyoe bang geupeuduek bak balée jih. Kemah deh, bang geupeuduek bak balée jih. Teungoh geupurunoe keunoe ka klik dia. Teungku. Nek geujak Teungku Abi. Pakon, pakon. Ipék ulée lôn ngaji. Ha, keunong pék ulée lé. Anji, anji, anji meumpék ulée. Teungoh peudap-peudap inoe ka karu deh. Teungku. Gotong ijut niet lôn, ka ijut niet gob lom. Teungoh peudap-peudap inoe ka iklik sagoe jih Teungku. Ikah pakon. Kok sakét, kok meutèe-tèe kui geutie aneuk kreh. Aneuk kreh teuma geutie. Bèk neupike seumeubeuet mangat that aneuk. Maka ho neuh, hai, aneuk droeneuh sigoe-goe jijok dayah iklik bak dayah. Geupoh i Teungku. Jameun cit gurèe lakèe mah, teulanjut lom. Jameun cit geuyue poh. Karena Teungku jameun peue keuh, nyan kan kah kupoh jin, walaupun nyang sakét droe. Meunyoe jinoe hanjeuet poh-poh lé, pakon? Hak asasi manusia. Padahai hak asasi manusia nyan ata kafé, Teungku. Payah poh aneuk miet. Neueu aneuk miet hana tapoh lawét nyoe, kalon model-model aneuk miet. Kayée dikeu aneuk manyak nyoe. Neueu aneuk miet kiban model, di ôk imeunan, di wajah imeunan, di sikap imeunan, gaya peugah haba ngon tanyoe meunan, sopan santun meubeuôk tan lé, pakon? Hana yo lé keu ureueng tuha. Jameun lakèe meu'ah gurèe. Ubeuet-ubeuet lôn, meunyoe geuteupeue geusyik meurukok, sép yo deh. Jinoe bak geusyik lagèe rukok. Rukok bak geusyik. Hai peurukok bak lôn. Alah, péng gampông sép le dah. Bak geusyik lagèe rukok Teungku. Meunyoe jameun, meunyoe geuteumé i geusyik dan meurukok Teungku, sép yo. Ah, ilôn sampai jameun pernah sigoe keunong poh. Ayah lôn brimob, kemah. Ayah lôn polisi, brimob, brigadir mobil. Hai nyan keupanjangan jih. Ayah lôn brimob gurèe. Jadi seupôt-seupôt karena kamoe meu'en bola yue meulasah gurèe. Meu'en bola yue meulasah, malam jak beuet. Jak beuet ngon kak, lôn na kak dua boh. Jak beuet ngon kak ngon suluh. Jak beuet ngon suluh jak beuet, hana listrik lom. Kak mè suluh. Nyan watèe woe ka maté suluh. Na ngon nyang kheun hantu plueng ramé-ramé Teungku. Jameun sép yo teuh. Hana lampu lom, hantu plueng, rrrr, plueng. Kadang-kadang cit ngon sabat-sabat ia putéh nyan. Trok rumoh beuet meuteungeut, i gurèe teungoh geucop-cop ôn meuria nyoe. Geucop-cop, geucop-cop, geucop-cop ôn. Geuteupeue ureueng teungeut ku. Nyan ngon awé nyang geucop-cop nyan preh geutakak teungoh. Hai tanyoe beuet keu taklik, glah 2 SD. Geukheun kak lôn, "Bèk kaklik, bèk kaklik, sakét gob." Hai sakét tu. Nyoe kupeugah bak ayah tu. Nasihat ka tôb beuet. Sadaqallahul azim. Ka tôb beuet dawa. Ilôn teungoh woe keumat jaroe kak lôn klik. Kok sakét rueng geupoh. Geukheun lom. Bèk kaklik, ente geuteupeue ayah geupoh lom. Hana kupeugah bak ayah, na geupoh lé teungku nyan. Nyan tujuan. Trok rumoh jak meungadu apak. Apak, lôn sakét keunong poh. Toh poh? Teungku bunoe. Pakon geupoh? Teungeut ku. Pakon gaéh? Hék meu'en bola bunoe. Padahai meu'en bola. Iyup meulasah. Aci ayah kalon. Buka bajèe peuleumah tanyoe. Nampak nyoe. Bang geuleupuah geurudum geupeuduk tiga teuk. Aduh agak, agak keunong poh. Payah klik lom gurèe. Nyan jameun, jinoe hana lé model-model lagèe. Jinoe asai tapoh aneuk bak rumoh beuet, ka trok mak iya hai. Jakrong keusilak. Hai Abi! Nah, beungèh. Makai dan neuh Abi, meunyoe peureulèe na undang wali murid keunoe, hana payah neupeugah sapeue, neupoh sagai aneuk geujak ju wali murid. Nyan bèk ilèe meusaboh kru trok keunoe. Kami, hai, 25 leubeh, 25 ri. Tak meunyoe geupèng tak daya tu. Tapi ingat, eunteuk peue nyang ustaz tanyong jaweueb. Ustaz yue maju keu, sidroe inong, sidroe jaweueb pertanyaan, jok 25 sapo. Oke? Cocok? Nyoe bak péng. Man cocok kah? Habéh cit péng lôn, na péng kah? Kah meukaduek keudroe. Tan. Ngieng keunoe mi. Neueu mi kualitas peuubat bak gob. Nyoe peureulèe peugah keu sakét lôn peugah. I Lhokseumawe mi, paru-paru ronsen, lôn batuk tadi. Lagèe nyoe batuk. Batuk lé lôn. Ijak ronsen tu. I Lhokseumawe icok ronsen ipeuduek bak, kon ipeuduek bak nyan, ieu bak lampu. Dokto inong nyan, peue kheun bak lôn? Pak Teungku, Pak Teungku hai lôn. Nyoe, Wan. Nyoe paru-paru ka ruhueng nyoe. Ilôn kubayang, kiban paru-paru ruhueng nyoe. Peue lagèe keureutah paru-paru nyoe. Ruhueng geupeugah. Ka meuubat-ubat hana puléh-puléh. Geukheun dayah tuan. Junaidi, jak u Medan. Ideh na dokto, dokto Suroso geupeugah. Ijok ubat dubnoe. Batuk hana puléh, gatai trok. Tajép ubat cukôp le, geulinyueng imusu, geulinyueng lagèe na binatang tiep uroe. Lagèe na lewat binatang tiep uroe. Hana puléh-puléh. Akhé buet Teungku, geukheun ayah tuan lôn, peugöt paspor jak u Peneng. Ijak u Peneng. Ilôn barô phôn ék kapai nyoe. Nyan su kapai. Trok u Peneng ban beungoh nyan Teungku, tamong lam rumoh sakét lagèe hana ié rumoh sakét. Lagèe hotel. Bak tanyoe takalon rumoh sakét kayô teuh. Bèe rumoh sakét tambah sakét teuh. Meunyoe hinoe Teungku. Tapi trok keudeh Teungku, lôn antri. Habéh antri Teungku. Hana lôn tupat lantai peuet nyang pat teuh ruangan dokto Luen Seng King nyan. Awak Cina dokto. Hana lôn tupat, lôn tanyong bak aneuk inong nyan, tari si inong nyan. Hai meunoe, aneuk gob tari bèe peugah tari cit. Lôn tanyong, "Cik, cik," lôn kheun. Hai bahasa Melayu cu. "Cik, di mana ruangan ni?" Hai nyoe bèe meunoe bacut bahasa-bahasa nyan. "Di mana ruangan ni?" Ilôn berharap lagèe di Indonesia ni. Indonesia cit jak tanyong jak bak rumoh sakét, di rumoh sakét umum cit nak tanyong bak perawat pat teuh ruangan-ruangan. Nyang meunoe itu nyoe. Enteuk Teungku kan, neujak aju keue, enteuk belok wie. Aleuh belok wie, tupat keudeh aju, nyan belok bacut, paih trok paih lam kama manyèt Teungku. Nyan ban di dokto bak tanyoe Teungku, di perawat bak tanyoe. Tapi hideh Teungku, peue ikheun, "Ikut saya lah." Iyue ikot jih, jih jak ikeue, lôn jak ilikot, peue tanyong ban. Batuk-batuk karap puléh Teungku. Hana payah ibi ubat karap puléh batuk-batuk. Seulama lôn ikot Teungku, lôn ikot drrrr, jiôh hai peurjalanan. Hana lé batuk lôn. Ya Allah, mungken nyoe ubat, ya Allah. Hana lé batuk. Paih bak trok bak ruangan Teungku, ikheun, "Inilah ruangannya ya, silakan antri ya." Saya bilang, "Thank you ya, makasih ya." "Ya, ya, ya," ikheun jih. Ayo, jak aju. Iyue Teungku dokto. Di aneuk buah jih. "Junaidi, Indonesia." Indonesia. Sab tamong aju. Lôn peugah, lôn ba ronsen watèe lôn seumayang Teungku. "Ini ronsen saya." Peue ikheun jih? "Tak pakai, tak pakai, tak pakai." Rupa jih hai tem pakai ronsen tanyoe Teungku. "Ta ronsen balek ya." I ronsen teubalek di awak nyan. Lheueh ronsen balek, ipeuduek teuk bak lampu droe Teungku. Sab. Teukeujot i dokto nyan. "Ah, cikgu, cikgu," ikheun lôn, kana kai kalam bidang talong. "Cikgu batuk ya?" "Ya." "Tapi cikgu sihat, paru-paru sihat?" "Ya." "Cikgu tak merokok ke?" "Ke." Hai lôn sambung-sambung ata jih mantong. "Cikgu tak merokok ke?" "Ke." "Cikgu tak mengopi ke?" "Ke." "Oh, cikgu sihat. Cikgu ni kurang vitamin." Ijok teuk ubat Teungku, kuneng saboh plôk, mirah saboh plôk. Ikheun watèe neulak woe, "Tak usah balik-balik lagi ya." Hai pi balek lé Teungku. Nyan kalon. Meunyoe dokto bak tanyoe, gohlom tateubiet. Nyan 3 minggu teun balek lom kan. Gohlom tateubiet kayue balek Teungku. Lom ulèe ipèng saja dokto nyan. Hai pi balek, lôn balek jih sigoe teuk beungèh Teungku. Na 2 buleuen, habéh ubat, lôn balek beungèh. Nyan ban dokto bak gob. Maka mi, nyoe karap sehat sang. Lé gara-gara dokto bunoe. Mi abi sekalian nyang geupeumulia di Allah. Tapi abi, nyoe lakèe meu'ah. Nyoe lôn hantom lôn jak dakwah lagèe nyoe abi. Biasa abi kan, meunyoe bak dakwah nyang ramè cit ureueng inong, beutôi? Nyoe lôn kalon lak ureueng agam kalon, teuduek teunggi-tinggi. Jadi kibar teuduek nang gawat. Meunyoe na aneuk neuyak droeneuh hana neujak, maka droeneuh ureueng syik nyang paleng hana gèt. Lôn ulang sigoe teuk. Seandai jih aneuk droeneuh ibeuet hinoe, malam nyoe na dakwah geupeugèt di abi, hana neujak bak dakwah simalam, droeneuh hana gèt. Pakon? Idroeneuh beurharab aneuk yak beuet tiep uroe, sithon sigoe geuundang di abi, hana tem yak beuet. Bukan. Nyang na teupeu cit asai ka seupôt mat kayèe. Dek, yak beuet. Ha? Upoh keu dek, yak beuet. Nyang na teupeu. Droe hantom jak bak rumoh beuet. Adek, ka balah sigoe. Singoh watèe ka deungoe na beuet i meulasah, ka mat kayèe kah. Woi! Dak keuneuk yue-yue kau. Pakon lagèe nyoe. Pat meulasah beuet, hambô deh. Ka plueng lé nyang laju deh. Pana dak ileng poh dan Quran. Ni, geutanyoe ban bandum bak ureueng syik. Nyoe that agak cocok neuundang lôn keunoe. Lôn guru mi. Lôn mi dari dayah, teubiet bak dayah jeuet keu guru mi. Lôn peugawai negeri, maka keu guru cocok dakwah. Lôn peugawai, waki kepala sekolah SMA. Guru sertifikasi. Boleh kan? Masalah pendidikan. Hai. Mak i göt, ayah i göt, aneuk-aneuk göt. Nyoe tapeugah teuh aneuk, peue tapeugah aneuk nyang model ayah. Jih mai. Cocok aneuk. Tanyoe asai ka ureueng syik bereh, aneuk-aneuk bereh. Pakon? Aneuk miet ikalon contoh bak geutanyoe. Alah hai teungku hai, keupeue jak beuet teungku, keupeue jak sikula? Hai mi, neugeupeugah Nabi, "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi." Barang siapa yang ingin bahagia di dunia dengan ilmu. Meunyoe peureulèe bahagia di donya, teungku tok ngon ileumèe. Nyang hana ileumèe han bahagia di donya nyoe. Dan ulah. Na nyang kheun lam kawan, alah bupati ka na gob, gubernur ka na gob, presiden. Nyan ureueng bangai nyan. Itanyoe tuntut ileumèe kon keu jeuet bupati, nak bahagia lam donya. Paleng kureueng ileumèe nyang na bak geutanyoe untuk trang takalon donya nyoe. Ilôn lakèe meu'ah, ilôn kureueng gaul ureueng. Thôn 2018 baroesa diundang keudeh u Jawa Barat jak ceuramah. Ipék kapai, ijok ikirém tiket-tiket kapai. Di kapai. Trok keudeh u Jakarta ka malam, ikheun di panitia. "Pak Ustaz, ya, nanti Pak Ustaz besok kami jemput lagi. Ini Pak Ustaz kami kasih hotel." Ijok hotel bintang limong. Ilôn hana udah. Watèe pelatihan guru bak hotel Rajawali ni. Pintoe jeuet trom. Ikheun di awak jaga nyan. "Ini ya, ini kuncinya." Lôn watèe, "Hanjeuet buka pintoe ni." Lakèe meu'ah. Pintoe hanjeuet buka bangai. Kuhôi awak jaga. "Dek, ngajak lé. Sini lu." "Apa, Pak?" "Coba buka pintu dah." Lam até jih mungkin, "Kok bangai apa nyoe?" Tapi hana ikheun bak kèe. Ikheun pakat bak igoe. Ibuka até jih pintoe. Wah, mui gede. Buka pintoe. Hana payah peugah-peugah bunoe teuh keudroe. Oleh nyan, trok u dalam lom peudeb lampu, lom peudeb lampu. Hai deh, udeh nu. Lôn ngon sigoe teuk, "Bang, sini lu, kiban na duek lampu ni?" Lam até jih, "Buangai lam dua julok lam ni." Icok kartu mi, iculok lam pluk. Plup. Hu keudroe. Lampu hu, AC hu, TV-TV hu. Lam até droe, bereh, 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 bereh. Ai, na teupeudeuh bak awak nyan bangai, tapi bangai jih. Duek nonton TV lakèe meu'ah, nonton TV teungoh jeuem, AC cukôp tiga, meuleupie, sakét teungoh. Lôn mita kama manoe, ban lôn tamong kama manoe, kama manoe cukôp luwah, na teumpat éh lom dalam. Teumpat beurendam, rab keuneuk éh inan lôn. Teumpat beurendam lôn, na inan. Lôn peudeb-peudeb ié, ié cukôp sakét. Ha, mungken hana teurai ié. Lôn peudeb-peudeb ié, hai teuh udeb. Udeb keunoe, peudeb udeb, hai teuh udeb. Alah patah meucukai-cukai, hai teuh udeb. Ié hai teuh udeb. Akhé buet hai lôn pike lé meulontoh teuh ié tu. Pun sai kah ka galeng keunoe. Igob teungoh geutôk ié nyoe. Hai dek, itanyoe meunyoe tatôk ié jeuet tadong. Tadong tatinggong. Andai agam, ikah meunyoe katôk ié kadang tatinggong. Bereh. Aneuk inong, ikah meunyoe katôk ié kadang tatinggong. Bereh, bèk kadang-kadang. Duek tatinggong duek binan sui, ulôn kadang. Ureueng inong tôk ié udah tanyong lagèe ureueng ceumeucroh. Ilôn watèe ubeut-ubeut jameun poh 2 mak gatôk ié rupa jih lôn pike ka croh eungkôt. Lôn tanyong bak mak, "Mak, peue ceumeucroh malam-malam?" "Peue ceumeucroh bak tôk ié?" Raya tôk ié ureueng inong. Hai Abi, ureueng agam kalon keunoe. Ureueng agam kalon keunoe. Ilôn ureueng agam, lôn ceuramah di Lhokseumawe ureueng agam. Jadi watèe duek pajoh bu, geukheun di bapak nyan sidroe. Bapak nyan ka tuha. "Teungku Junaidi, wan, ilôn barô lôn woe Penang, Teungku Junaidi." "Nyo, peue sakét gurèe?" "Prostat, penyempitan saluran kencing." "Lôn jak meuubat u Penang keudeh." "Peue paji kan?" "Ubat bak tanyoe gurèe." "Peue teuma ubat gurèe?" Ipeugah di dokto nyan ubat untuk ureueng-ureueng nyang muboh arôn nyan. Nyan dua peue lagèe Teungku. Itanyoe iyue jieb ie putéh beuleu, nyang keudua toh ié ureueng agam sira tajongkok, sira tatinggong. Geukheun di gobnyan bak dokto nyan, "Dokto," dokto nyan awak India, "Dokto, tapi tinggong memang geupeusunat lam Islam, i kamoe pih meuteupeue nyoe gara-gara Islam." Jadi meunoe dua nyoe, oke meu'ah. Ureueng agam, ngieng droe. Ya, meunoe. Cara toh ié. Oke, awak dong peutu. Nyan bèk ilèe neurhah nyan Teungku. Lam kitab geupeugah geuyue geurhem-geurhem. Itanyoe adak beutôi that taseumayang, meunyoe najih mantong meunempel bak tuboh teuh hana sah seumayang. Maka nyan keuh peureulèe tajak beuet. Ha? Nyan kabeh ié watèe kabeh gohlom. Kiban cit na abéh ié geuyue geurhem. Nyan na abéh ié. "Teungku, na lakoe lôn geubatok, Teungku." Nyan bèk lé ié, ipe. Meunyoe geubatok. Nyan peureulèe, Teungku. Abéh nyan baru tacok tamat helm ngon jaroe wie, Tasiram ngon jaroe uneuen. Nyan, nyan ban cara. Geutanyoe nak suci. Nyan aneuk-aneuk muda, lakée meu'ah. Aneuk muda lam agama geutanyoe sampai gatu. Toh, ié, han jeuet babak kayée. Tu kan galak dia. Mita babak pineung. Kadang-kadang cukup paléh tanyoe ureuëng. Kadang-kadang meunoe dia sesama makhluk. Tatok ié lam umpung sidang. Ingat cukup syumu. Di kuneng. Bèe nyang masya Allah. Lam umpung sidom. Kadang cit sidom dalam teungoh peugét pesta perkawinan aneuk. Tajak tanyoe tatong ié lam umpung sidom. Kadang-kadang di tanyoe nunggu. Tatong ié lam umpung sidom. Ikheun di sidom. Oi, keubangon. Oi, tsunami. Ijaweueb ingoh laén. Syung nyoe lom ngon tsunami. Maka mi, hon, geutanyoe trok keunan tajaga adab. Toh ék na adab lam Islam. Lam Islam Teungku dari beudôh éh sampai éh lam teungeut sampai toh ék gatu lam Islam. Pakon tateupeue Teungku? Jak beuet. Gatu Teungku lam Islam. Toh ék gatu lam Islam. Kemah. Inoe gampông nyoe toh ék duek bu tinggong. Oh, boh dekat. Raya tu. Tinggong. Neu, i kota-kota toh ék ka iduek. Nyan itoh ék iduek hana sehat tu. Toh ék duek nyan hana sehat. Tinggong. Geupeurunoe Nabi, tinggong. Lam kitab geupeurunoe cara tinggong Teungku. Aki wie, geuyue peuduek bak punggong wie, geuyue peuhah bacut. Nyan ban cara geupeurunoe lam Islam. Meunyoe tatinggong, meunyoe taduek Teungku, hana göt. Pulang tatoh ék lam keureutah. Tak beurat lom hana göt. Tanyoe hana WC di rumoh. Cok keureutah, lam keureutah. Peulikot moh, meuruwa teungoh ijak, teungoh patroli meuruwa nyan. Wah, keunoe teumuka. Ikheun lé peuruwa, pama, beutôi. Nyang trok keunan bèk tajaga agoe. Maka beuna ileumèe. Mi, hai. Maka jih tanyoe toh ék tinggong. Ilôn meuleutoh toh ié. Leutoh ié Teungku karena hana ileumèe, hana pat rhah. Lôn puta keunoe kon hai teuh udeb ilôn. Kok, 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 akhé buet Teungku, nyang peureulèe itreun atra miyueb, atra ateueh takat. Nyang peureulèe rhah ulèe miyueb, ulèe-ulèe ateueh buleuen. Nyan ban geutanyoe hana ileumèe donya. Maka Pak Geuchik, nyang tah Pak Geuchik lah. Tah Pak Geuchik. Ada si ganteng dah Pak Geuchik. Pak Geuchik meucéh sampéng sekdes tadi. Pak Geuchik, nyoe balè beuet lam gampông beuna péng gampông jôh cut sapo. Keu teungku jôh, bèk kri. Ilôn hana yo, batuk awoe ju. Paléng-paléng Geuchik beungèh lagèe. Tapi tidak, Geuchik luar biasa, sekretaris luar biasa, peurampang gampông. Ilôn meunyoe geutem jak Geuchik bak dakwah mulod mantong ka jeuet. Ladôm lam gampông meugeutem jak Pak Geuchik. Alasan han jeuet geupeugah haba lah alasan. Baik keu Geuchik cot boh, geupeugah haba keu han jeuet. Mubuet laju. Nyan ileumèe donya peureulèe. Dek, na kajak sikula? Bèrèh. Dek Nang, na kajak sikula? Mubuet, bèrèh jak sikula. Ilôn hana geukheun di teungku nyoe, SPDI. Lôn na geular nyoe, SPDI, Sarjana Pendidikan Agama Islam. Jak sikula, jak sikula, tabersaing ngon gob. Ileumèe sikala, tapi karena meunyoe hana ijazah, hai teurimong bak kantor. Lôn keureuja, lôn pangkat ka 4B. Ka lheueh lôn ikot cakeup calon kepala sekolah. Baroesa tawarkan saboh sikula, han lôn tem. Pakon Teungku, mangat jak dakwah nyan. Mangat jak nyoe. Khanduri meurumpok. Tateumé kalon gampông-gampông gob walaupun hana sinyal inoe. Nyoe ilôn untuk gurèe, sang watèe woe ka karu ngon mi nyoe. Biasa ilôn asai trok bak saboh teumpat, bunoe teungeut lôn, lôn peugah, "Sayang, abang udah sampai ya." Hai peurumoh droe ku ilôn, peurusahaan. Ada ku nak hôi sayang-sayang, galak-galak lôn lah. Biasa ilôn asai ka trok, "Sayang, abang udah sampai ya." Paléng keuneuk jih, "Hati-hati abang ya." Nyoe tu rumoh. Nyoe bak lôn kalon HP bunoe, hana sinyal, tak payah tak bloe sinyal inoe. Jadi, dan ni hana udép ngon sinyal. Wifi. Mubuet. Alah, inong kau. Hai, belum? Man ileumèe akhirat, Teungku? Hai, meunyoe ileumèe akhirat jauh lebih penting. Nyoe aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe meurunoe alif, ba, ta, sa, jim, ha, ha, cukup penting. Jeuet ibeuet. Keupeue Teungku aneuk miet imeurunoe? Teungku Imum, ada Teungku Imum? Oke, ma. Antara? Boh jaroe, boh jaroe. Hana paham ke lôn deungoe? Teungku Imum. Oh, buet. Keuneuk lam gampông Teungku Imum. Meunyoe na ureueng chik meuninggai, ayah meuninggai, nyang seumanoe manyét soe? Mileue. Teungku Imum mileue. Gurèe. Na nyang seumanoe bu aneuk? Ka cukôp jareueng taeu na aneuk miet nyang seumanoe mak. Padahai Teungku, geutanyoe meunyoe meuninggai, ayah meuninggai, mak meuninggai, sang-sang cukôp bahagia teuh walaupun ka maté, nyang seumanoe geutanyoe ureueng aneuk teuh. Di seumanoe bu aneuk. Kemah, kemah. Ureueng meuninggai macam-macam. Maka ureueng-ureueng seumanoe manyét peuleuheun. Ureueng-ureueng seumanoe manyét peuleuheun. Droeneuh seumanoe manyét geulaknat di Allah meunyoe peugah-peugah keu manyét. Ureueng ka meuninggai neuseumanoe lé neuh. Kadang mupok, kadang keunong nyoe, kadang keunong jih. Beukah ulèe-ulèe geuh, ruhim aneuk-aneuk mata geuh. Meunyoe neupeugah-peugah bak gob, ureueng seumanoe manyét peugah-peugah keu aéb jeunazah, geulaknat di Allah. Nyang peuleuheun. Adum na deh. Kak nyan mupok nyang manoe ureueng inong, meuseu contoh. Manoe ureueng inong, manoe ju. Habéh manoe geuwoe. Cit na ureueng tanyong. Hai, manoe lé. Kana ureueng hôi. Nyan toh. Bunoe nyang manoe manyét nyan droeneuh. Pakon? Hai, kudeungoe manyét nyan mupok. Kiban keuadaan? Nyang tanyong, kiban keuadaan? Geujaweueb lé ureueng seumanoe nyoe. Ikei kuyo. Aku seumanoe ulôn teubri. Neuem. Nyan meunyoe seumanoe gob, ipeugah-peugah aéb jeunazah bak gob. Padahai hanjeuet. Itengok tajak bak ureueng meuninggai pih meunan. Hanjeuet peugah-peugah aéb jeunazah. Jih pancuri tujoh. Hanjeuet takheun-kheun, pancuri ka meuninggai. Hanjeuet kheun. Pakon? Urusan jih pancuri, urusan ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan? Tapi meunyoe aneuk nyang seumanoe, aneuk na beuet, aneuk yak beuet, aneuk na nyoe, aneuk na jih. Seumanoe di aneuk. Limong aneuk miet, bak aki sidroe, bak fa sidroe, bak keuieng sidroe, bak dada sidroe, bak ulèe sidroe, sidroe nyang seumanoe. Mupok mak. Watèe iwoe, watèe ka lheueh, ka 3 minggu, na ureueng hôi, "Dek, noyak lé. Pura. Mak kah mupok ah. Ha, awak kah seumanoe aneuk ah. Ha, kiban jeunazah mak kah?" "Lagèe mak kah jih." Apa lé meudoa dua, pakat bak igoe keu tiga ni. Nyang meunyoe aneuk ni. Aneuk kan payah geuhôi dan geuhôi mu. "Dek, ka seumanoe mak ilèe." "Ha, ku kaya aku." "Iya, keu jeunazah mak." Hana siap uroe nyoe jih neukalon. Padum droe na aneuk-aneuk miet nyang idong ateueh jeunazah mak idong keu imum tu. Bèk ilèe keu imum, keu makmum hana siap. Pakon? Hana ileumèe agama. Hana ileumèe. Padahai aneuk-aneuk meurunoe, adék, nyang inong-inong meurunoe beujeuet ka seumanoe mak, nyang agam-agam beujeuet ka seumanoe ayah, paleng kureueng beujeuet kadang imum. Ilôn nyan harapan mak lôn. Ingat lôn cerita. Bak saboh uroe gampông tuha peuet meuninggai nyoe. Tuha peuet, ureueng tuha peuet. Nyang inoe peuleuheun. Tuha peuet meuninggai nyoe. Ban meuninggai tuha peuet, Teungku. Karena gobnyan ureueng senior, karena gobnyan tokoh masyarakat, tiep ramé ureueng jak. Abi Walid, Abon, Abati, Abah, masuk lôn likot deungon ustaz. Duduek, Teungku. Ci neubayang, Teungku. Ka lheueh geuseumanoe, ka lheueh geupeugah faham mandum, iteubiet abang. Peue ikheun? Jamaah sekalian, lôn lakèe meu'ah bak ureueng droe mandum. Nyoe tapreh adék lôn siat nyang iwoe dari Samalanga. Nyoe kana amanah ayah sigohlom geuwoe bak Allah, nyang seumanoe, nyang peuseumayang jeuet keu imum adalah adék ulôn tuan. Kamoe preh lagi, 15 minèt ka trok. Aneuk miet barô ijak beuet glah limong bak dayah Mudi Mesra Samalanga. Ban iwoe itamong ju dalam, siat ka geupeuduek jeunazah. Watèe ka geupeuduek jeunazah, ijak aju idong. Hai likot, Walid, Abon, Abati, Abah, Walidi, ilikot. Teungku, ustaz, ilikot mandum. Idong keu imum. Ureueng inong ideh geuduek. Ureueng inong asai ka göt seumayang jeunazah, cit ka duek ukeue. Nyan ikèe hai kupiké sagai. Kon tajak i likot geudeh takontrol droe teuh. Nyoe jak nonton seumayang. Ilôn teumasok bak geuduek inan na mak lôn. Na mak lôn, Teungku. Jadi teungoh lôn seumayang, lôn keureuléng ateueh mak. Allahu Akbar. Karena mak lôn. Nyang hireuen lôn bunoe, mak lôn geuklik, geusampôh lé mata. Geusampôh lé mata, geuklik mak lôn. Geusampôh, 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 geusampôh mata. Lam até lôn, lam até. Pakon nyoe mak droe? Peue nyang meuninggai nyoe cowok? Kok sedih that? Geuklik. Nyan alah mak dan duek. Meunyoe duek peurumoh di na. Di peurumoh cukôp brôk hi. Teungoh seumayang, Allahu Akbar. Takalon di peurumoh tu. Apa di peurumoh tu? Ureueng itam bibi mirah. Lagèe catok ibaci. Nyan teungoh seumayang, seumayang kalon. Ureueng inong, meunyoe gob seumayang jeunazah, likot nyan aduh. Teungku, kamoe meunyo deungoe ceuramah, enteuk dijak lom keunan ukeue. Seumayang ikot gob keunan pun sandron. Jadi, abéh seumayang Teungku, ibeudôh yue aneuk nyan. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geutanyoe meunoe, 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 ulôn tuan sebagai aneuk." Ureueng inong tambah geuklik, mak lôn bit raya geuklik. Lam até lôn nyoe kakon. Paih woe Teungku, lôn kheun, "Mak, keunoe. Keunoe dah. Hai, Mak." Ngon lemah dah. "Oi. Pakon neuklik meunoe?" Cit peugah. "Peue han taklik. Seunang teuh lagèe nyan." "Eh, peue urusan droen? Gob ninggai droen seunang." "Seunang teuh. Watèe meuninggai nyang dong keu imum nyang peugah haba ateueh jeunazah aneuk." Oh, man. Ilôn ka seudeh watèe geupeugah nyan. Rupa jih gobnyan geukalon ateueh aneuk, nyan seudeh. "Junaidi," geuhôi lôn ateueh honda. "Bura, Mak," ilôn ka seudeh bacut. "Bura, Mak." "Junaidi, eunteuk meunyoe mak meuninggai Junaidi nyang dong keu imum beuh." Lôn kheun, "Insya Allah, Mak, meunyoe awai maté droen. Meunyoe awai maté lôn dong droen." Rak keunan ambu ge. Rupa jih di ureueng syik nyan sagai hawa geudeungoe. Mi, nyoe lôn tanyong bak droe, beujujur neujaweueb. Hai Mi, seandai jih nyang dong keu imum droen meuninggai singoh aneuk droen, na seunang? Seandai jih nyang teumanoe jeunazah droe, nyang peukafan droe aneuk droe, seunang? Bèk jiôh tapeugah. Seandai jih nyang ceuramah nyoe aneuk droe, na seunang? Seandai jih nyang ceuramah nyoe lakoe droe, na seunang? Maka jih, hai, ho ni. Ureueng agam, bèk bangai, ngieng keunoe. Di ureueng agam sigoe-goe jak-jak u meulasah. Jak bang-bang u meulasah. Ilôn mi, di gampông pernah lôn ceuramah bak pesta sunat kohbo. Di gampông mak tuan. Lôn peugah haba lucu mi, mak tuan lôn geuklik. Lôn tanyong bak mak tuan. "Mak," lôn hôi mak, "Mak, pakon mak klik bunoe watèe lôn ceuramah?" Geukheun, "Peue han taklik, seunang teuh. Meulintèe carông ceuramah." Lakoe jak u meulasah sigoe-goe nak seunang peurumoh. Ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jak bang meulasah. Nyan lah peurumoh seunang. Geukheun bangon. Hai, gagal lah lakoe lôn. Seunang. Nyoe kadang-kadang keu meunan, ujak gak abang lakoe. Allahu Akbar, Allah. Hana bar saboh teuk. Geukheun buka nyoe. Lakoe kah? Kon. Ureueng pungo. Ladôm na di ureueng inong hawa keu lakoe meunoe. Abang. Abang dong lah imum sigoe-goe. Adék ku hawa abang dong keu imum. 30 thôn ka tameukawen dua. Nam boh ka sinyak dua teuh. Abang hantom dong keu imum bak keu adék. Adék kan hawa. Abang kan imam rumah tangga, imam segala-galanya. Dong lah keu imum. Hawa ureueng inong. Geukheun ureueng agam. Meunoe dong di hai. Kadang kah dong keu imum, dong lôn makmum. Nyang barô na siap di ureueng agam. Peue siap? Ilôn mi lakèe mah. Meunyoe na i rumoh, nyan jamaah ngon istri mi. Kok bahagia geuh. Ilôn ikeu, Allahu Akbar. Kok nyai likot, Allah. Lôn yakin seunang, seunang. Pulang droen, udah maju. Alah, hai Teungku hai, ilôn Teungku ayat ku hanjeuet. Yang penting Fatihah dikheun dah. Ayat kulhu untuk beres kan. Allahu Akbar, waladdallin. Dikheun kulhu. Markat keluar Teungku, kulhu lom. Dikheun ni. Man doa Teungku hanjeuet. Doa bahasa Indonesia mana? Hana payah bahasa Arab deh. Pujoe, syukur, seulaweuet, ngon bahasa Indonesia. Ya Allah, neupeujeuet keuluwarga kamoe keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah. Ya Allah, keuluwarga kamoe mudah raseuki. Nyang nyan mantong. Tapi dan ureueng inong dan deungoe ureueng agam meudoa, deuh. Kan paling akai. Kadang-kadang doa macam-macam ya. Ya Allah, neukalon peurumoh lôn. Amin, ureueng inong likot. Neukalon hi geucukôp ancu. Amin. Ya Allah, ilôn beugini ngon tinong keuribok nyan. Amin. Ya Allah, ilôn keuneuk meukawen saboh teuk. Amin, ureueng inong. Ya, deungoe gak-gak dah tu. Hai, Mi. Peue na peugah? Nyang peureulèe peugah ileumèe akhirat cukup sangat. Dek, meurunoe beujeuet taseumanoe mak ngon a. Beujeuet tadong imum ateueh jeunazah mak ngon a. Nyan, ini kelong ya ini. Nyoe kalau mentang itu dulu. Mi habis sekalian nyang geupeumulia. Mi, meunyoe peureulèe bahagia i donya ngon ileumèe, peureulèe bahagia uroe akhirat ngon ileumèe. Dek, jak beuet inoe beutôi? Beutôi. Jak beuet uroe peue malam? Na jok péng rumoh beuet? Padum? Hana bayeue. Meunyoe kèe abi meukutem dan. Ya. Nyoe teuk cih hana neujok amplop lôn. Hang kuwoe. Hai Mi, ilông na sinyak lôn cit. Tajok lah bacut. Teungku hana geulakée péng, bak rumoh beuet nyan Teungku. Memang di Abi geumita pahala, tanyoe beumuphom ureuëng syiek. Taintat sigoe-goe aneuëk, tajok péng 50 inoe. Abi, hana sapeue na, Abi. Nyan na khanduri manok-manok saboh taintat u Abi. Nyan takzim keu gurée. Alah meunyan pih geupeubeuet aneuëk lôn Teungku. Neucok droen. Peubeuet droen cit. Lôn yakin nyan peubeuet droen gurée, dua goe neupeubeuet stroke. Nyan hai aneuk miet, pakak bego, kagak yu. Abi saba, umi saba, gurée-gurée saba geupeurunoe aneuk geutanyoe. Maka geutanyoe wajéb tapeumulia gurée. Ni. Bék lé, lôn nak tanyong, gampông nyoe na kompak? Beres? Bagi syik, oke? Ah, bagi syik meunoe jaroe lom. Kok gurée. Hai, di gampông mi beukompak. Bagi syik, droeneuh beukompak bagi syik. Aneuk muda geusyik macam-macam beukompak. Aneuk muda bantu geusyik lam gampông. Nyoe lôn teupeu kompak, makajih lôn tanyong, pakon Teungku? Dubnoe ureuëng jak bak balée beuet. Dubnoe jak peumulia gurée bak balée beuet. Dubnoe geutem deungoe ceuramah, nyan kompak ureuëng gampông. Di gampông nyoe Teungku, ureuëng tuha beulagée Abu Bakar As-Siddiq. Kiban Abu Bakar Teungku? Hikmah. Bék jeuet keu ureuëng tuha ulo-ulo. Bék gadôh peugah keu gob bak keudée ureuëng ka tuha, karab maté droeneuh. Keubijakan-keubijakan gampông dukung nyang gét-gét. Bék gadôh rampok-rampok ija krông bak keudée gob. Dumpu salah. Nyek-nyek, nyek-nyek. Nyan ureuëng tuha model-model nyan maté-maté susah singoh. Nyan duek bak keudée babah teuplong meunan. Ija krông teuga, warambai ateueh gob. Ureuëng tuha beuhikmah, ijak aneuk muda bak geutanyoe. Pak, nyoe kamoe meunoe-meunoe nak peugah dakwah, Pak. Alhamdulillah, dukungan bak lôn, teunaga hana lé, tapi doa bak lôn, Pak. Meunan. Nyoe asai pui peugah aneuk muda. Jak bak rapat hantom peugah haba gadoh bak keudée tu. Bék meunan nyoe jeuet keu ureuëng. Pulang nyoe ka tuha, karab maté, beulia keu Allah bacut. Saboh. Nyang keudua, i gampông beuna Umar bin Khattab, aneuk-aneuk muda nyang raya-raya boh sapai. Oh, sapai. Sapai. Bantu bacut agama Allah nyoe. Nyoe, Mi. Nyoe, Abi, bunoe mulod, Abi. Nyoe yakin bunoe nyang peudong teuratak hias nyoe, hias nyoe, peugét-peugét bunoe nyang beuet bungong. Nyoe pasti pemuda-pemudi. Ijih nyan Umar bin Khattab gohlom tamong Islam, bak peugét hari di keudeh nyang bék seumayang. Beutôi gurée, ya? Nyang bék seumayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baik, bang. Ayah, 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 oke, wow, banyak je. Nyang bak peugét nyoe hari di keudeh, peugét nyoe ilong urusan gerah bak urusan lôn. Ijih item. Bah meunan, uroe nyoe item peugét panggong keu mulod, singoh tameulakée beu item ibadah. Bah meunan keudeh. Nyang keulhée, i gampông beuna Utsman bin Affan, ureuëng-ureuëng kaya nyang bantu agama Allah. Nyang kaya bék kri, nyang muda. Bantu balée beuet bacut. Nyang dipike kaya droe sagai. Ureuëng kaya, pulang OKB jinoe, orang kaya baru. Olah. Antang droe mantong na moto, kaculok ulée-ulée lé luwa. Nyang paih deungon culok ulée keunong ngon tukok uwan tu. Tukok-tukok ulée-ulée beu likot keudeh. Bantulah agama Allah nyang kaya-kaya nyoe. Mi, di gampông na ureuëng kaya? Na kriet? Kriet? Nyan nyang peugah kriet awak gasi nyan. Ureuëng kaya bantulah agama Allah. Peugét, pura peugét, meunasah. Meunyoe gob ureuëng gasien, kadang-kadang meunyoe bak seudeukah gurée, leubeh ikhlas ureuëng gasien. Beutôi bukan? Di ureuëng gasien geuangkot padé, boh-boh sawét nyan geuangkot sidroe geuba. Tapi di ureuëng kaya kadang-kadang watée geuneuk peuteubiet péng, susah pakon, geupike péng nyan akan kekal selama-lamanya. Péng kan teupuah, teupuah saho. Oke, maaf. Ureuëng kaya, bék klit. Gadoh peutimang bong gitu ni. Pengurusan tu. Nak moto saboh lika keunoe, lika keudeh. Gila tu. Nyang keupeuet. Nyang keupeuet Ali bin Abi Thalib. Aneuk-aneuk muda. Ha, nyang muda-muda nyoe. Aneuk muda ka bék sabong ngon wifi hana mampu pi. Gadoh ngon game. Gadoh nonton Ronaldo, Messi malam, sang-sang syara ma keu nyan. Gadoh duek bak keudè gob. Jinoe aneuk muda ngon lagèe manyak pungo ku. Duek game sapo-sapo. Keudeh, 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 keudeh. Musuh, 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 musuh. Ya, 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 ya. Pungo ka. Telepon cewek di malam. Na cewek saboh boneng ka telepon. Watèe trok cewek keunoe gampông. Honda ngon igoe lhèe, cewek igoe dua likôt. Ah, rayung-rayung cewek. Nyang agam, nyang agam-agam jak meulasah. Nyang gak-gak su, jak bang meulasah. Bèk nyang bang meulasah ureueng tuha, kek gila. Nyang karab-karab sakratul maut. Nyang karab-karab tong malaikat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cijak aneuk muda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Habéh bang, meuseulaweuet. Shalli wa sallim ya Rabbi Allah ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Kalau lo. Bagah-bagah ayah yo. Umar, Utsman, Ali, Allah. Abu Bakar sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasulillah, Nabi Muhammad junjungan kami. Ya rumah bagah tu. Aneuk muda usia. Nikah raya tu sagai bak nonton, bak main game, bak seugot ôk, na ôk lagèe apa makam gampông kan, tebeng, tebeng, tebeng. Wah, na urusan kah ya. Eh, aneuk muda. Adik inong, dah kah nyang gohlom-gohlom kawin, kawin. Rayong keunoe, rayong keudeh, hana muphom urusan di. Ijak ngon agam nyoe, ijak ngon agam jih, tari keuraya dum. Alah, hai kak ni. Meukawen. Mak. Hai, mak. Aneuk droeneuh bèk neubi-bi bak di agam. Bèk rayong keunoe, rayong keudeh bak agam, bèk neubi-bi, neuteun aneuk droeneuh. Bapak beumeugaya bacut droeneuh, bèk yah kinong. Bai trok cowok, tanya. Oh. Na tueng aneuk droeneuh. Oh, keuneuk bah? Bah, aku deh. Urusan kah? Nyoe ka teupeu. Parang bak igoe keuneuk. Oh, deh. Kalau kau berani datang kemari, pinang anakku. Aneuk inong, nyang muda-muda. Oh iya, apa? Hah? Ya, cok iya. Gitu? Hana payah ié, hana payah. Kau menang ini. Hai, bantu kena. Hana payah ié dengan dakwah tadi. Saya dengar kau dakwah, si kana ureueng peukaru. Kau pun dah bibi ié kurang. Mau ilong nak ié, betul mi? Lu mati-mati mi, saya ié. Hai, nong. Hana peureulèe. Singoh telepon cowok. Abang. Beuklam kau dengan dakwah, bang. Bang, ternyata bang nyang teupeubuet lagèe nyan salah, bang. Lôn kulakèe putôh ngon droe. Dek, kiban lôn, dek, apa ni jak lôn, dek? Eh, lôn sedih ku lagèe nyan. Bang, hana payah sedih, bang. Kalau jodoh tak akan ke mana. Ni nak. Kah jaga droe, dari-dari. Bèk gadoh, ureueng syik nyoe aneuk tanggong jaweueb droeneuh. Beukong tanyoe bacut ureueng syik. Aneuk hana seumayang poh aju. Alah Teungku ham, ham deh mungkin tu. Aneuk Teungku tamong neuraka, dia tamong neuraka. Bang culok ji lam neuraka, ihai Teungku. Ayah kèe meunan keudroe ju. Ah, lam neuraka sama-sama. Makajih lôn peugah nyoe beukong. Eh, Ali bin Abi Thalib. Aneuk-aneuk muda nyang gohlom kawin, kawin. Abang-abang nyang gohlom kawin, ilôn lôn meukawen umu 24 nyoe. Kemah. Dek muda nyoe. Dek, kawin nyoe. Hana meucewek-cewek, kawin nyoe. Apa dek? Hana gadoh keunoe gadoh keudeh. Ali bin Abi Thalib. Nyang terakhir lam gampông beuna Khadijah Al-Kubra, ureueng inong. Seubeuna jih meunyoe lôn peugah kan, ureueng inong nyang paleng penting. Tanyoe agam hana tiga gurèe. Ureueng inong nyoe kan makhluk yang sangat luar biasa. Sukses Teungku Junaidi karena peurumoh i rumoh gèt akai. Bunoe Teungku, icok bajèe nyoe igantung. Abang, abang pat dakwah malam nyoe? Langsa. Ah, abang peuleuheun beuh. Eh, meunyoe inong lagèe nyan. Nyoe gurèe. Eh, dan nyoe ureueng agam nyang karu-karu ngon ureueng inong. Muka-muka teupeunjot ni. Ci nyang glah-glah ngon ureueng inong. Ureueng inong, ureueng inong rapi ni, ureueng inong glah. Namanya ureueng inong hebat. Dek, hai. Na hebat, Mak? Na hék, Mak? Soe hék, Mak, ngon ayah? Nyang magun soe? Nyang geumeusok soe? Nyang rhah pingan soe? Nyang rhah bajèe soe? Nyang seumampôh soe? Nyang peusiapkan bajèe sikula kah soe? Nyang gadoh jép kupi, gadoh kupi soe? Hék, ureueng inong. Nyoe. Hai. Ilôn mi. Lôn éh, di ureueng inong mi, suboh ka geujak magun, teungoh magun, geuteumé rhah pingan, geuteumé rhah ija, geuteumé peusalin aneuk tu. Masya Allah. Maka tanyoe ngon ureueng inong beugöt. Ureueng inong pi ngon ureueng agam beugöt. Hai mi. Na peureulèe tamong syeuruga? Meungieng keunoe. Meungieng keunoe. Nyoe meunyoe peureulèe tamong syeuruga, ngon lakoe beugöt. Sini kalau ada lakoe droen. Nyang mat gunci syeuruga droen lakoe droen, walaupun hana hi geude. Hana ureueng inong keu meunoe, mungken meunyo mat gunci syeuruga mah. Hi awak mat gunci neuraka. Ridha droeneuh bak ridha lakoe. Meunyo hana ridha lakoe keu droeneuh, ha, meurumpok. Makai droeneuh ngon lakoe peugah haba beugöt-göt. Ngieng droe. Abang, kena peugah abang lakoe. Bèk, oi. Na hai lakoe bak itu. Oi. Bang. Oi lakoe. Nyang meunyo lakoe pakak ulèe. Bèk meunan, tanyoe ureueng inong, hai, ureueng inong identik ngon keulembutan, lembut. Ureueng inong hanjeuet poh-poh peurumoh. Hanjeuet poh-poh lakoe. Mana teungku ureueng inong poh lakoe? Di gampông lôn na keujadian aneuk beuet lah. Meunimpa apa lôn. Bak beuet ya con. Apa lôn nyan agak kureueng paih mata bacut. Woe i blang ipoh teungku lam mugreb ipoh inong. Padahai inong tamatan pesantren. Kadang-kadang ureueng inong leubeh-leubeh su kureueng agam. Bui, agam bui, hanjeuet kheun walaupun hi keudeh. Kadang-kadang cit hi bui lakoe teuh. Seumayang tan, sapu tan, tapi kadang-kadang nyang tanyoe ureueng inong hanjeuet, ureueng inong. Tanyoe agam, beusayang keu ureueng inong. Kamoe teungku jeuet poh ureueng inong. Peuingat. Peuingat, peuingat, baru poh, hinoe poh, ingat. Hai patéh, takat lom. Hai patéh, takat lom. Meuhan, woe bak ureueng syik. Nyoe kadang-kadang na ureueng agam nyoe poh. Keunoe, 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 keunoe. Lagi-lagi poh lawan. Puam, keunoe, puam, rhot geude. Singoh bak beulanja ureueng inong ka kumong nyoe. Kemudian dia bang pakai. Pakon kak? Hana rubah bak mon. Hana rubah bak mon ka keunong tubukan Muhammad Ali bai. Hai, ureueng agam pih meunan, ureueng agam beusayang keu peurumoh. Dek, dek, dek. Tuh. Mak, ureueng agam hana geulakèe sapu, beutôi? Ureueng inong hanya geulakèe peungharga. Beutôi, Tuhan? Ureueng inong hanya geulakèe pujian. Hana patéh keu nyan ureueng inong. Ureueng inong adak hék-hék asai ka tapujoe ka abéh urusan. Contoh, ureueng inong geumagun. Ureueng inong magun keu lakoe beuikhlas. Geupeugah lam hadis Nabi, ureueng inong nyang magun keu lakoe, peubuet keu lakoe sampai meureuôh-reuôh, maka reuôh nyan akan peupadam apui neuraka. Maka mulai singoh meunyoe magun meutoe-toe kompor. Nak le reuôh. Nak bagah lôn apui neuraka. Hai, mi, di ureueng agam nyoe beusayang keu ureueng inong. Di ureueng inong beusayang keu ureueng agam. Bapak, idanoe bèk gasa ngon ureueng inong. Bèk gasa. Bèk gasa. Na ureueng agam model kan lembut. Na ureueng agam model gasa. Kadang-kadang na ureueng agam model seumupoh. Kadang-kadang na ureueng agam model seumuproh. Seumuproh. Asai ka beungèh ka proh pingan. Enteuk asai ka gèt ya bloe lom. Ka cukup beungahi. Proh ni. Enteuk asai ka gèt dek. Na cit ureueng agam keu ureueng inong bui-bui. Lagèe bui kah? Na, ureueng agam na udah gampông lôn na. Lagèe bui kah? Idanoe meunyoe geukheun-kheun bui nyoe ié mantong. Enteuk malam, watèe geuneuk éh ngon droen, neubalah. Dek, keunoe lé. Ka gèt malam, dek, keunoe lé. Kurang, nak éh ngon bui. Balah. Hai. Ureueng inong. Nak peureulèe geusayang buet lakoe. Ngieng keunoe. Nyoe, beutôi lôn peugah. Hai. Nak peureulèe geusayang buet lakoe, ureueng inong beugleh. Pura klik banyak nyan deh. Bang na gini. Bang jadi jadi. Nanti mak gini, wow, jadi anu. Aneh na lagi nya, dia ni bengeh kakak nya gelung. Hai! Ni, ni. Mi, na peureulèe geusayang buet lakoe. Ngieng keunoe. Mi, idanoe sabar. Beutari. O, o, ikan. B, O, kom. Ban geuwoe lakoe rumoh. Assalamualaikum. La ilaha illallah, dek, dek. Geupike hantu peurumoh tu. Ladôm na nyang ka peurumoh ka duek sampéng dong broh inan. Peurumoh kèe bukon. Nyang jalan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lagèe jak bak dakwah lagèe apa tadi, ada ilmu tadi. Oh, ikat. Mano, mano, mano. Rah geuti-geuti ya. Habéh nyan pakai bedak-bedak na bacut. Jeuet, Teungku, jeuet. Peuseunang lakoe. Boh minyeuk-minyeuk wangi. Keudeh-keudeh boh. Watèe droe geuntot, wangi keudroe boh. Nyoe kan, di ureueng inong dibèe angèt. Dibèe geutiek. Geuwoe lakoe geupoh 12. Bang, kamoe na kamoe? Dek, na maté tikoh. Pakon, Bang? Lakèe bèe bangké tikoh. Di lakoe masé peulacak sangat. Paih geucom bangké tikoh, paih bak geutiek peurumoh. Jih sama-sama geutanyoe. Hai, ureueng inong. Hei, boh budak-budak. Beutari, nak. Nyoe ka peugah bak geuchik, meunyoe Khadijah ka göt, laén-laén ka göt. Gampông nyoe ureueng inong nyang peureulèe göt bak geuchik. Ureueng agam hana göt, hana peue jih. Ureueng inong meunyoe sopan-sopan ureueng inong, ureueng inong meunyoe göt-göt ureueng inong, ureueng agam göt. Pakon? Ureueng agam biasa le nyang sayang keu ureueng inong dan ureueng inong sayang keu ureueng agam. Mi abi sekalian nyang geupeumulia di Allah. Maka i gampông ban kana lagèe nyan mi, beuna lom nam boh peukara. Bèk lé, peue banding, adik? Ilôn ka meutata aki ku. Lôn sakét, kalau peugah lôn sakét ku. Batuk lôn. Mi lôn. Mi. Lheueh kana limong droe ureueng lam gampông, Abu Bakar kana, Umar kana, Utsman kana, Ali kana, Khadijah kana, nyang peureulèe lom gampông nam boh peukara. Haqqul muslimi 'alal muslimi sittun, peugah Nabi, hak sidroe ureueng Islam keu ureueng Islam nyang laén nam boh peukara. Neukalon. Nyang phôn. Ingat keunoe. Nyang phôn. Idza laqitahu fasallim alaih. Nyoe lam gampông. Lam gampông tanyoe meunyoe meurumpok bri saleuem dulu. Saleuem nyoe adalah keukuatan umat Islam. Salam merupakan simbol ureueng Islam. Itanyoe tatelepon, "Assalamualaikum." Tôb telepon, "Assalamualaikum." Tatamong rumoh gob, "Assalamualaikum." Trok keunan geuatô lam Islam. Ngieng keunoe. Tajak u rumoh gob, geupeugah lé Nabi cara bri saleuem. Ngieng keunoe. Nyoe bèk salah lé singoh. Nyoe pintoe rumoh gob. Keunoe neukalon. Itanyoe biasa kon tadong paih bak babah pintoe. Nabi han geubri dong paih bak babah pintoe, geubri dong sampéng bacut. Pakon? Watèe gob ibuka pintoe, lheueh ideungoe saleuem geutanyoe, bèk sampé tanyoe langsong takalon asoe rumoh gob. Trok keunan geuatô lam Islam. Dan cara bri saleuem jak rumoh gob lhèe goe sagai. "Assalamualaikum." Hana ureueng jaweueb. "Assalamualaikum." Hana ureueng jaweueb. "Assalamualaikum." Hana ureueng jaweueb. Jak ôk. Galon. Jak ôk. Tanyoe kon di gampông. "Assalamualaikum." Hana ureueng jaweueb. Bak kama tajak. "Assalamualaikum." Hana ureueng jaweueb. Bak dapu tajak. Nyang keu parah lom Teungku, "Assalamualaikum," paih bak dapu gob keudeh. Rrrr, keudeh dalam. Itanyoe sampé rumoh kosong geuyue bri saleuem. Enteuk neuwoe dakwah mi. Kan kosong rumoh. Abi hinoe, umi hinoe, meunandum hinoe, aneuk-aneuk mi hinoe. Ban neuwoe dakwah kan kosong rumoh. Nyoe watèe tamong neubri saleuem. "Assalamualaikum." Tamong laju, bèk neupreh ureueng jaweueb. Mam nyan na ureueng jaweueb Teungku, plueng. Ban tamong rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyan na lé Teungku. Nyan rok-rok beukah jih. Lagèe tanyoe jak bak kubu Teungku. Jak bak kubu bri saleuem. Nyan meuseubang teulewat, ban tamong bak kubu mak teuh. Ipat kubu mak. Nyoe daerah kuburan. Tapi saleuem, "Assalamualaikum ya ahlad diyar." Atau bunoe, "Assalamualaikum ya ahlal kubur."